Hello, mienh muoz-doic aac, ih hnoi yie mbuo aengx duqv zipv diuh gouv daaih fungx faaux naaiv YouTube bun taux yietc zuangx lungh ndiev mienh muoz-doic mbuo, dongh haaix dauh eix duqv zuqc muangx gouv wuov bieqc daaih lomh nzoih caux jienv muangx oc. Yie haiz lengc jeiv nyei laengz zingh taux naaiv Kaeqv Luangh Dorc. Ninh fungx duqv ninh nyei dieh buoqc nyei gouv daaih bun yie mbuo tengx ninh fungx faaux naaiv YouTube liouh jienv nqa'haav zeiv-fun zeiv-faqv duqv daaih haiz ninh dieh buoqc nyei qiex, haiz ninh dieh buoqc nyei waac, haiz ninh dieh buoqc nyei gouv, aengx duqv buatc ninh dieh buoqc nyei fangx. Ninh nyei dieh buoqc nyei mbuox se heuc Wuonh Fuqv oc, yiem naaiv Namh Ngaauv laangz, yiem จังหวัดน่าน. Wuonh Fuqv gorx nyei hnyangx-jeiv duqv 88 hnyangx aqv. Ninh gorngv diuh gouv naaiv heuc yangh luc laangh nor. Yie mv baac mv gaengh haiz jiex diuh gouv, jangx dauh nzunc haiz hnangv. Mienh muoz-doic mbuo maaih ziangh hoc nor bieqc daaih muangx gouv oc, lomh nzoih baengh orn nyei oc. Kaeqv Luangh Dorc aac, haiz a'hneiv gorx buatc meih haih hnamv domh mienh, hiuv duqv gorngv domh mienh gox hnyangx-jeiv camv aqv. Haih aamx jienv domh mienh gorngv gouv daaih fungx daaih bun yie tengx meih fungx faaux naaiv siou liouh jienv nqa'haav hingv buangh zuqc domh mienh mv maaih maengc caux yiem, se daaih duqv haiz domh mienh nyei waac, domh mienh nyei qiex oc. Se ndau wuov buang gitv dorc mbuo hmuangx doic dauh dauh mv maaih zei mv maaih naanc oc, lomh nzoih baengh orn nyei oc. Ih hnoi 7 hlaax, 7 hlaax 17, ih hnoi 27, 7 hlaax 27, gorngv diuh gouv. Yie mbuox heuc Fungx Wuonh Fuqv. Yie naaiv Mungv Naan deic, gunv bieqc Namh Ngaauv. Yie mbuo Namh Ngaauv mv baac benx Gamh Naan deic oc. Maaih Gamh Naan yie mbuo laangz. Gorngv diuh gouv, gorngv diuh loz-hnoi wuov yangh luc laangh nyei gouv. Zinh ndaangc loz-hnoi wuov laaix ninh mbuo jiex mbiungc-suiv imx daix ginv gorqv la'longh mi'aqv. Weic gin sin-siangx mbuo dorh norm m'nqorngv faaux guaax lungh mingh, bun nyutc daaix mbuo mangc liuz aqv, mbeu njiec ga'ndiev daaih, mv hiuv duqv ndortv haaix. Maaih mienh aeqv, guai hiuv duqv norm m'nqorngv zoux duqv buv daaih lorz, lorz lungh ndiev mienh liouh lorz jienv mingh, maux duqv baeqv baqv hnyangx aqv. Lorz mv buatc nor, lorz gau lorz taux naaic yangh gong zuv mbuo naaic, ninh mbuo m'ginh gorn naaic lorz buatc aqv. Naaic naaic gaax yangh gong zuv, mbuo naaiv ndau m'ginh gorn naaiv doix buv oix maaic nyei fai maaic mbu'ziex, ninh mbuo liemh mv hiuv duqv. Naaiv gorngv naaic nziex mv zingx cin-cietv saah, ninh mbuo ziouc naaic nzuonx mi'aqv. Loz-hnoi mienh se mv gorngv camv, gorngv mv zingx cin-cietv naaiv ninh nzuonx mingh lorz naaic cin-cietv jiem cin-cietv nyaanh aeqv, zoux jienv daaih. Da'lov tuix gu'kuotv mingh nor, ninh mbuo guai nyei, ninh mbuo gorngv, nziex maaih diuc zoux duqv haaix nyungc fai, zorqv bingx mingh. Bingx mingh naaic, ninh mbuo taux naaic, za'gengh dorh jienv nyaanh taux aqv. Dorh jienv nyaanh taux daaih lorz nor, ninh gorngv, O, longc mbuo norm buv ndau m'ginh gorn wuov nor. Ninh gorngv, O, yie mv duqv mbuox m'sieqv dorn. M'sieqv dorn hnamv m'pipv buov douz mingh. Daav za'eix daaih nor gorngv, Naaiv, o, gu'fiqv daic, ninh mbuo mv dungx buov maah. Hnangv gorngv mv buov nyei, norm ga'naaiv naaic zoux cuotv hnyungv. O, norm ga'naaiv nor, dorh daaih wetv kuotv daaih zangx jienv mbuo ndau ting, cuotv zingv wuom nzangv nyei, dorh ga'naaiv zaeng jienv. Hnoi-hnoi daaih maanc yietv wuom buangv, hmuangv doic, dauh dauh hopv. Hopv liuz naaiv guai, maaih banh zeic, dauh dauh guai. Nyei nqorngv-famv lorz nor, haaix dauh diev duqv zueiz naaic, 10-baeqv hnyangx naaic nqorngv-famv zueiz, haaix dauh diev duqv zueiz naaic, nyanc deix liuz naaic, yietc liuz hnangv mba'hnoi nor, mba'hnoi lunx, nziouv ninh lunx, aanx ninh gux, mv daaih mv daic aqv. Yangh gong zuv nyei auv heuc Yangh Lienx Porv nor, m'dauh diev duqv zueiz ninh nyanc deix mi'aqv. Nyanc deix deix nqorngv-famv maiv daic aqv nor, yangh gong zuv yiem gau daic loh. Daic mingh nor, yangh luqc laangh mbuo ziouc maiv nyaanh mingh dapc deic. Ninh ganh nyei jienv ninh diex nyei mbungv mingh lorz deic zangx, sueiv jienv gan guaax gih haaix norm dorngx longx mingh bueix muonz wuov. O, bueix gau bueix taux norm dorngx aqv, zorqv pitv ndiangx-caa daaih kuangx jienv ninh diex mbungv ninh bueix naaic. Maaih dauh mienv daaih hemx ninh, Ei, sen ninh naaic sueix suv ninh diex. Ninh nyie daaih, Yie naaiv haiz nduqc naaic zien, yie dangh yie oix naaic gaax. Naaic wuov mienh naaic mienv naaic oix zuqc nqipv jienv m'zing nyie, mv baac mv dungx longx m'zing. Ninh ziouc jangx jienv, kuv njormh hnangv, Ei, sen ninh naaic zueiz suv ninh diex. Ninh aeqv, nyie daaih ninh mv longx m'zing aqv. Naaiv gorx diqv deix. Dauh duqv deix mienv gorngv, Maiv daaix tueiv diqv deix. Yienh ziangh zangx kiv, maiv ziangh fac caih. Ninh dorh ninh diex nyei mbungv hietv longx mi'aqv, ziouc youh cuotv laangz daaih naaic jienv mi'aqv. Maiv daaix tueiv yiem haaix nor. Naaic gau gorngv, Uv, maaih nyei, maiv daaix tueiv daic mi'aqv. Naaic gau ninh dorn, ninh ziouc youh jienv mi'aqv. Taux maiv daaix tueiv mbuo naaic, ninh dorn mbuo naaic gau, Meih diex mbungv zangx mi'aqv, mv gaengh zangx. O, yie mingh gau bueix norm dorngx daaih, gorngv deix mienv hemx yie, yie naaic ninh gorngv maiv daaix tueiv nyei deic. Yienh ziangh zangx jienv, maaz ziangh butv zoih. Naaiv ninh dorn mbuo nziaauc nyei jienv, ninh diex mbungv gan jienv ninh mingh loh, mingh gau, mingh taux aqv. Daaih jienv jai, daaih norm jai zaaix zouv. Taux nzuonx kuotv daaih, lomh jai cuotv daaih zaaix zouv naaic. Lomh jai cuotv naaic, jaux ndaam mingh lorh. Ninh mbuo mv hiuv duqv, jaux ndaam naaic mv baac longx nyei mv hiuv duqv. Nyiemv maiv lorh, maiv daaix tueiv, ninh dorn mbuo nyiemv jienv zangx jai, nyiemv jienv nzuonx aqv. Yangh luqc laangh zueiz hnamv, Ei, nduov zuqc ninh mbuo daaih maah nor, ninh yaac henv nyei luqc laangh, daaih maaih doz nyei mienh. Mingh lorz gaax daaih nduov jaux nor, mingh buatc cun yietc ndui, ndui jai biei nzopv nzopv mingh. Taux mv nzopv, mangc wuov maengx maaih deix mangc duqv buatc nyei, gan jienv mingh loh, mingh gau taux huaav norm domh leiz-bieqc-baengc nor, mangc aeqv, jai biei zotv bieqc naaic ga'ndiev mi'aqv. Ninh ziouc za'naaic nyueih nzien nqoi mi'aqv, maaih ongx jiem caux ongx nyaanh, norm bieqc-baengc nqopv jienv. Ninh mbuo nzuonx nzengc zoux nor, ninh aengx zorqv diex mbungv hietv longx mi'aqv. Ninh jienv zunc aqv loh. Zunc yietc hnoi, zunc, zunc gau zunc zaaic ninh mbuo dingh hmuangx aqv dingh. O, mbuo mv zuov. Yie wuov nzien duqv nyaanh daqc hnangv nor, buatc jai nyei biei ndutv mingh, huotv mv buatc mingh mangc huaav, buatc ndui wuov mangc duqv buatc nyei. Zimh jienv mingh gaax taux huaav bieqc-baengc wuov buatc zotv bieqc ga'ndiev mingh. Yie nzien nqoi aqv, buatc mv ongx jiem caux mv ongx nyaanh yietc zungv nyei jienv daaih bun mbuo duqv hiuv. Lorh naaic nduov gau mbuo mingh zangx gau mbuo nzauh gau yie bun ongx jiem mbuo. Mv ongx nyaanh naaic yie nzien cuotv daaih yie aengx dorh daaih zunc mbuo hnangv, yie oix zuqc longc aqv. Ninh gorngv, Hnangv naaic se hnangv naaic naaic. Ninh aeqv, dorh jienv ongx nyaanh nzuonx daaih, aengx cingv dapc deic fin-saeng, tengx ninh dapc deic zangx ninh diex loh. O, dapc jienv aeqv, cuotv ndiev zorng-dueiv maaih norm domh njaangc yiem wuov. Norm domh njaangc yiem wuov nor, mienh haaix dauh yaac bungx ngongh. Hnoi-hnoi hnoi daaih norm njaangc wuov aanx deix ngongh njiec daaih bueix nzengc njaangc-hlen. Bun wuov dauh fu'jueiv naaic loz-hnoi hieh dungh zing hienx hungh diex siemx faam, maaih gu'nguaaz daaih nor zaeng ndaangc baqv duqv dauh hieh dungz daaih. Naaic mienh loz-hnoi se zoux hungh mv baac fu'jueiv huotv toi gu'nguaaz daaih mv maaih diex naaic ninh mbuo daaih mv longc aqv. Dongh mingh ndiev lingh liuh, yungz dauh dorn hlo deix tengx ninh mangc ngongh. Yietc laangz mienh ngongh bun ninh mangc nyei. Mingh gau ngongh bueix nzoih ndoqv hlen, bieqc wuom bueix nzoih wuov, ninh bueix geh jienv ngongh wuov mbiutc. Za'gau buatc maaih diuh biei baeqc nyei ngau ngau nyei hungx jienv ninh daaih. Ninh zorqv diuh biei daaih nanv jienv, mv hiuv duqv naaic fai ngongh biei. Zanc daaih nanv jienv naaic ninh ziouc meix gaax wuom, meix njiec wuom mv gunv ninh mingh taux haaix yaac daaih maaih jienv jauv nyei, wuom mv ndorn ninh. Njiec ga'ndiev njang ndoqv maaih dauh domh ngongh baeqc. O, nzunc hnoi ninh mv geh ga'nyiec deix aqv. Hnoi-hnoi la'anx ngongh daaih nzoih bueix wuov ninh mbiutc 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 ngongh aqv. Njiec ga'ndiev njang ndoqv geh ga'ndiev dauh, mbiutc ga'ndiev dauh, geh ga'ndiev dauh. Gamh hnoi nor, yangh luc laangh aqv, cingv jienv dapc deix fin-saeng taux norm njang aqv. Dapc deix fin-saeng ndamc norm njang. Ndamc aqv, ga'ndiev ngongh morngx nzuih daaih, ninh ziouc naaic baeqv tiux cuotv daaih, O, mbuo za'nyungc mbuo ndamc ndau naaic ga'ndiev ngongh baeqc morngx nzuih daaih hlo daic aqv. Naaiv ninh mbuo gorngv ninh, O, meih tengx yie mbuo dorh norm ga'naaiv yie mbuo ndamc ndau, morngx nzuih meih tengx dorh norm ga'naaiv dapv jienv. Naaiv ninh yaac guai nyei, ninh aeqv, mv gaengh dapv aengx. Ei, tengx mbuo dapv aqv, mbuo mbuox zien yie. Hnangv nor dapv jienv aac, naaic haaix nyungc? Naaiv mbungv, nyei daix nyei mbungv. Nyei dapv jienv hnangv nor, dapv jienv aeqv, ninh oix naaic touv nyei, mbuo mbuox nzien yie naaic, yie haih tengx mbuo hnangv. Dapv jienv aeqv, jiex liuz dorn-jueiv haih cuotv jien cuotv zeqv guai, haih duqv zoux hungh nor. Ninh aeqv, ninh ga'sie, O, nyungc njang hnoi hnangv, yietc hnoi njiec duqv nzunc hnangv nor. Ninh ang daaih hnangv gorngv, ninh aeqv, haaix zanc njiec yaac duqv nyei lorqc. Ninh maaih jienv fai ngongh biei daaih njiec daaih mv ndorn ninh, mv zuqc meih, mv zuqc ipv qiex. Zanc njiec duqv nyei naaic, ninh gorngv yietc hnoi yie longc aanx njiec duqv nzunc hnangv. Nzunc huaav ninh maa wuov lingh liuh mingh, ninh wuov jiex siemc faan zunc cuotv daaih ndiev lingh liuh mv caux doic mi'aqv. Naaic gaax maa nyei die ni, meih mv maaih die lorqc. Mv maaih die haih maaih yie, oix zuqc gorngv aqv. Meih die hieh dungz zingh aqv, loz-hnoi meih daa ong mbuo zaeng ndaangc baqv daic mingh. Maaih meih daaih ninh mv longc yie zunc cuotv naaiv daaih, maaih diuh mbungv cipv njongc laan ni, buatc diuh saeng mbungv ngau ngau. Ninh cuotv daaih hlorm aqv loh, hlorm faauv daaih, morc morc hlorm hlorm morc morc, hlorm nzengc diuh saeng mbungv aqv, daaih norm gorngv-dorn dapv jienv mbuonv naaic, norm gorngv-dorn aqv. Aengx daaih jienv mingh mangc ngongh aqv. Mangc gaax ngongh longc aanx aqv. Mbuox wuov, Ih hnoi yie longc aanx aqv, yie njiec mingh ga'ndiev dauh ngongh naaic mbiutc aqv. Mv maaih tengx yie mbuo dorh norm ga'naaiv nyatv hlang longx nyei buix jienv njiec, nyatv hlang longx nyei buix jienv njiec mienh buatc nzuih baengx morngx, yie mbuo ndamc ndau nzuih baengx morngx lorz meih za'naaiv dapv jienv oc. Ninh gorngv hnangv naaic maah. Heuc ninh mbuo mv baac yie cuotv nor mbuo daaih zoux ndamc ndau, mangc zuqc mv gaengh dapv fai. Jaax ziangx waac ninh mbuo. Ninh njiec mi'aqv, njiec norm njang-ndoqv mingh. Ninh guangc ndamc aqv, domh ngongh baeqc morngx nzuih. Ninh zorqv ninh norm gorngv-dorn dapv bieqc mingh, mv cuotv kuotv. Zuov zuov daaih mbuo aengx ndamc diuh nzueic morngx nzuih, zorqv ninh norm domh ongx dapv bieqc mingh. Dangh yangh gu'kuotv mbapc cuotv mi'aqv. Ei, gorngv laengz tengx ninh dapv mv yiem. Zuov zuov ninh aengx ndamc nzunc aengx morngx aengx dapv. Dangh mbapc yangh gu'kuotv cuotv mi'aqv. Buo nzunc naaiv lungh ndiev mienh naaiv haaix nyungc se ziqc mv jiex faam nor. Ndamc buo nzunc nor aengx morngx nzuih daaih aengx dapv yangh kuotv cuotv mi'aqv. Naaiv mv haih nor, buo nzunc naaiv ninh zorqv kuangx jienv zaaix maengx ngongh jorng cuotv daaih mbuox ninh, Aav, dapv mv yiem niaa. Dapv jienv yangh gu'kuotv cuotv, dapv jienv yangh kuotv cuotv hnangv. Naaiv daaih dapv deix fin-saeng gorngv, Meih hietv meih nyei mborqc. Ninh daaih oix zuqc gorngv zaqc nyei, mbuo mienh naaiv yiem lungh ndiev zuqc zoux zaqc nyei hnyouv cingx daaih longx. Ninh gorngv, Dapv mingh lorqc, nyei dien hnangv, dien gorngv-dorn hnangv. O, hnangv naaic meih dapv liuz meih nyei, ninh daaih mv yiem ni, nyungc meih hietv haaix kuangx zaaix maengx ngongh jorng nor. Yangh luc laangh nyiemv aqv loh, ziouc hnangv maaih daaih tuiv ninh dorn mbuo nor nyiemv aqv. Dapv deix fin-saeng mbuox ninh, Dongh nyiemv, yangh luc laangh aqv. Da'faanh duqv taux ngongh nyei dorngx hietv jienv naaiv daaih longx haic aqv. Kuangx jienv zaaix maengx ngongh jorng nor daaih longx haic aqv. Jouv daaix huaanx waangh aqv, buqc huaanx ziangx longx jiex. Lungh ndiev naaiv yienc hungh hnamv yienc zungx. Naaiv gorngv liuz waac ninh nzuonx daaih yiem maiv loh, yiem gauh lauh mingh lauh daaih dauh dorn ziouc lungh ndiev jiex ninh ziouc duqv zoux hungh aqv. Heuc Zuv Deic naaiv, dauh dorn, heuc Dongh Zing nyei dorn aqv. Wuov caax nor ndaauv nyei mbuo mv gorngv, gorngv yie naaic gorngv daaih hnangv. Heuc Zuv Deic naaiv ninh aeqv, zoux hungh mi'aqv. Heuc yaac Luqc Laangh zoux zungx. Yangh Luqc Laangh se yangh Lienz Porh nyei dorn. Maaih dauh Waangh Ziau Zanx, maaih dauh Mongx Liangh ninh youz. Wuov nzunc hnoi mingh zoux zungx, zungv zoux henv mienh tengx jienv dauh Zuv Deic zoux hungh aqv loh, yiem naaic hungh zingh. Yiem ga'naaiv nyiec guoqv nyei mienh hiuv duqv yangh Luqc Laangh henv. Geix yangh Luqc Laangh mingh lorz naaic, ninh duqv norm deic-bung gunv aqv. Naaic dauh hungh nyei jaa paaix aqv, fiev daaih gorngv, 万岁 youv mingh naaiv tien borh fuv. Ninh mbuo daaih goiv, goiv ninh jaa paaix, 万岁 wuc mingh naaiv paux saa tangh, fiev jienv yangh Luqc Laangh nyei mbuox wuov. Ninh ziouc buatc naaiv, yangh Luqc Laangh meih ziouc haaix daaih bienc nyei jaa paaix. Hnamv fiev jienv meih nyei mbuox niaa, 万岁 wuc mingh naaiv paux saa tangh, zuqc daix meih hnangv. Naaiv ninh biaux, biaux cuotv ndiev gan jienv jauv mingh gau, taux ninh ka'diex wuov, ninh ka'diex mv baac tengx ninh mbuo fungx laangh nyei mienh, fungx zinh nyaanh wuov mienh nyei siou laangh daaih tengx fungx nyei mienh, bieqc ninh ka'diex biauv mingh caux ninh ka'diex caangh laangh. Ih hnoi ninh mbuo oix daix ninh naaiv, haaix ndau mienh mv bei daaih tiuv ninh jaa paaix. Hnangv nor tiuv, loz-hnoi gorngv 万岁 youv mingh naaiv tien borh fuv. Ih zanc tiuv daaih 万岁 wuc mingh paux saa tangh naaiv, fiev jienv ninh nyei mbuox. O, nyiec guoqv oix nduov ninh daix liuz zungx aqv, ninh mbuo daaih gunv aqv nyei. Ninh maaih dauh dorn, ninh ka'diex, tiux daaih, Ka'gorqv, meih maaih hnyouv zuiz, yie naaic caangh laangh maaih hnyouv zuiz. Yie tengx meih teix faam-buon zuiz maah nor. Ninh ka'diex mangc mangc, o, caux ninh fih fih hnangv hnangv. Gauh faix dienv ninh fih fih hnangv hnangv. Mv maaih se biaux haaix daaih biaux mv ndutv yiem naaiv hungh zingh gu'nyuoz. Meih aengx bingx mingh, dauh dorn ninh haih daic mv baac zaih nziouv meih haih lorz duqv ga'naaiv dimv duqv nangh. Naaiv dorn naaiv nyanc ndie daic bueix juov, nor bun baeng taux daic. Lorz Luqc Laangh nor, o, taux naaiv duqv zoux hnyouv mv bei. Ninh gorngv ninh nzauh haic nor, nyanc ndie daic ndau naaic. Yie zungv mv hiuv duqv ninh zoux hnyouv daic. O, naaiv ninh tiuv wuov hungh diex nyei jaa paaix, ninh mbienv hnyouv daaih oix hoic hungh diex, ninh oix zoux hungh mv lorqc nor. Ninh aengx mv duqv dorngc, heuc fim mienh, nyiec guoqv mienh daaih nduov. Ninh mbuo watv, zoux hlo mienh watv mba'biei mba'ziex ciqv, mbu'ndoqc nquaix, mbu'ndoqc haaix ndaauv, mba'ziex min, mbu'ndoqc nquaix, sin zaangc hlang haaix watv nzengc. Daaih watv nyungc faix dien, dien dien aqv. Dauh fungx laangh nyei jien dauh ninh ga'diex ziouc gorngv, Ei, hnyouv daic maiv haih soqv nyei. Miev naaic daic nor normh nyaux mv baac soqv go haic. Domh dauh daaih lorz dauh mienh ziouc cuotv guaatv ninh norm hietv jienv ninh heh hlen, dangh watv gengh peux go nyei. O, gengh dongh naaic zorqv m'nqorngv gaatv mi'aqv, buix jienv nzuonx aqv. Ninh youz mbuo mv baac zoux hlo yiem jiex. Ei, hiuv duqv ninh lorz ninh gorx, daix ninh gorx, loc cuotv jaax-kuv daaih yiem wuov. M'daaih ziouc buix jienv m'nqorngv taux, naaiv gaax haaix dauh nyei m'nqorngv, yangh Luqc Laangh nyei. Ninh hungh heuc daix naaic, ninh mbuo mingh daix daic mi'aqv loh. Zorqv daaih ninh youz mbuo qiex jiez daaih aqv. Zorqv ninh i dauh dorngc nqorngv deix lov daix mi'aqv. Daix mingh naaic, ninh mbuo gan liuc leiz, dorngc nqorngv nzuonx daaih bun mangc liuz, ninh mbuo aengx bingx jienv dorh mingh aqv. Dorh mingh taux ndiev naaic, naaic yangh luqc-laangh naaic se lorz duqv fin-daan. Maaih doz nyei mienh lorz duqv fin-daan dimv. Lorz fin-daan daaih daaux gaengh dimv nangh ninh ka'youz daaih caux jienv. Yiem ndiev ninh ka'jiex biauv loh, yiem gau naaic, nyeic guoqv nziex haiz duqv domh zungx daic mi'aqv. Oix bieqc daaih hoic daix hungh aqv. Nzaeng hungh nyei deic-bung aqv, mv maaih domh zungx henv aqv, mborqv mingh aqv, ninh mbuo zungv cong bieqc daaih. Zorqv ninh ndoh jienv aqv, nzunc hnoi ndoh jienv aqv, oix daix aqv. Heuc ninh dangx gorngv-gemh. Naaiv zoux hungh naaiv se mv duqv dangx gorngv-gemh, ninh mbuo mv duqv hungh nyei waac, ninh mbuo mv duqv gunv ziouc dingh, mv duqv gunv ninh nyei ziouc dingh. Zorqv ndie baeqc daaih oix ninh ngaatc mbu'ndoqv daaih fiev jienv yietc bic duonx jaang saan duonx bun ninh mbuo. Ninh aengx nzauh loh, ga'sie ninh zorqv mv cuotv nzaangc nzauh haic nor, ninh bun mienh hopv liuz meih wuonh diuv, faaux meih wuonh cuangx mingh aqv, bueix jienv mingh zaah dimv yangh luqc-laangh. O, zaah dimv yangh luqc-laangh nyei fing corc njang haic. Yangh luqc-laangh mv daic, hnangv se yiem yangh luqc-laangh wuonh hnyouv fing njang haic. Naaiv bun mienh mingh lorz, lorz taux ndiev lorz gau mingh gau, douz gorngv bun dauh lov muangx, yangh luqc-laangh daaih bingx biauv gen. O, ih zanc oix daix hungh aqv. Nyeic guoqv mienh oix daaih daix hungh aqv. Hnangv nor, mbuo hungh aqv, loz-hnoi ninh gorngv yangh luqc-laangh mbienv hnyouv ni, ih zanc aengx daaih lorz luqc-laangh. Maiv, o, nyeic guoqv nduov. Ninh daix yangh luqc-laangh, ih zanc nor dimv, hopv liuz meih wuonh diuv, faaux meih wuonh cuangx mingh, zaah dimv mangc aqv, yangh luqc-laangh nyei fing corc njang nyei daaih yiem, meih hiuv nyei fai? Yangh luqc-laangh hnamv liuz, bingx aqv, mv nzunc naaiv cuotv daaih hnangv nor. Ih zanc nor ndoh jienv hungh, yie wuov ngaatc mbu'ndoqv daaih oix fiev sou dangx gorngv-gemh. Ninh nzauh daaih ninh gorngv fiev mv cuotv, oix lorz taux buatc meih. Zuqc gaanv mingh aqv. Mingh taux naaic heuc ninh youz mbuo daaih jaax-kuv buangh. Ninh youz mbuo daaih jaax-kuv buangh ninh mbuox ninh youz mbuo ninh bieqc mingh lorz nor, lungh aanx, njang hnoi lungh aanx ziangh hoc ninh bieqc mingh lorz nor, zueiz jienv wuov gu'nyuoz haaix nor daaih heuc ninh dangx gorngv-gemh naaic, ninh mborqv buo norm domh mang heuc ninh youz mbuo i dauh ga'nyiec daaih bieqc aqv. Ninh youz mbuo mongx liangh caux wangc jaa zanx mv baac ziouc henv haic nyei. Loz-hnoi mienh aeqv, longc nzuqc, mv maaih congx, longc nzuqc longc cang hnangv. Ninh aeqv, zuqv jienv lui-huv, nanv jienv njoux-huaax baaih, lungh aanx mbuo nyanc hnaangx ninh nzung jienv bieqc mi'aqv. Bieqc mingh heuc hungh diex, jaiv nduqv hungh diex daaih mangc gaanv tiex ndoh jienv, zorqv hungh diex lui zuqv jienv. Zuqv nzoih daaih lui-houx heuc daaih zorqv ninh ndoh jienv, ninh ngaatc mbu'ndoqv daaih zueiz jienv. Heuc daaih zuqv jienv ninh njoux-huaax baaih lui cuotv, hungh aeqv cuotv mi'aqv, tiuv ninh zueiz jienv. Wuov nzunc hnoi aqv, yie mbuo nyanc baac hnaangx aengx lopc taux daaih gaanv fiev, fiev yie mbuo zien naaiv daix ndipv aqv. Naaiv ninh mbuo gorngv hnangv, mv duqv ninh nyei sou nor, ninh daaih mv gaamv daix. Oix duqv ninh nyei waac cingx daaih mienv yaac hiuv, lungh zaangc fingx-soqv cingx daaih hiuv. Mbuo mienh naaiv gorngv nyungc zien naaic oix zuqc gorngv zien, dongh gorngv jaav naaic. Naaiv, ninh aeqv, qiex jiez daaih beqv nzunc nyei, qiex jiez nyei, mv baac ninh mv gaengh zoux nyungc. Hitv dangh gaanv fiev, mv fiev yie mbuo daix meih aqv. Gorngv haeqv ninh, ninh yaac mv fiev. Nzauh haic, zorqv mv cuotv nzaangc, mborqv hnangv mv daix ninh. Gaanv fiev oc. Zueiz jienv dangh daaih beqv nzunc aqv. Gaanv fiev, mv fiev yie mbuo daix meih ih zanc aqv. Nyei qiex jiez daaih cutv nzutv ninh naaic limc cutv ndutv zorqv naaic hungh zingh naaic ninh zoux zungx naaic maaih nzuqc ndaauv maaih cang yaac haaix ninh hiuv nyei. Cuotv cuotv daaih mv jangx mborqv domh mang. Daix jienv cuotv aqv loh, daix jienv cuotv gau maaih mv camv aqv, wuov jangx zuqc suang ninh youz mbuo daix bieqc nzueic da'nqaang mborqv domh mang liuz aqv. Ninh youz mbuo daix bieqc daaih camx jienv ninh. Ninh aengx duqv zoux hungh mi'aqv nzunc naaiv. Naaiv loz-hnoi hungh mv baac dangx hngongx nyei nyiec guoqv daaih nduov. Gorngv tiuv ziaa paaic fiev jienv laaix mbuox ninh daaih laaix ninh domh zungx aqv, oix daix aqv. Nqa'haav ninh mbuo daaih ndoh jienv ninh, ninh cingx daaih hiuv duqv ninh zoux dorngc. Cingx mangc yungh laangh daaih njoux. Nzunc hnoi yungh laangh aqv, duqv zoux hungh mi'aqv. Ninh aeqv, liemh zungx mv duqv zoux aqv, oix daix yungh laangh naaic, ninh cuotv ga'nyiec daaih zoux baeqc fingx hnangv. Naaiv mbuo Janx gorngv qaqv qunv naaic zoux baeqc fingx. Nzunc hnoi bun yungh laangh maiv goux douc deic-bung, miuc douc yie mv haiz aqv. Loz-hnoi wuov haiz mienh gorngv gouv haiz taux naaic hnangv, miuc douc duqv hnangv norm bei. Daaih gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Zuangx mienh ninh mbuo yietc zungv daaih haiz gorngv gouv haiz duqv hiuv nyei, se hiuv mv hiuv deix se nzuonx muangx. Nzengc mbuoqc naaiv.